Mau lihat mak. Amak pardual pargosi paridahan na susuk parlopan na tabo partagading na malo parsarune na toho nanyalap manogot tinaruhon botari amang na malo nami asa jumur baju atu damang tagading mi asa tutakas ditangi hosi pareon nami atu damang mula tema amang namalo nami langsung onima biho amang namalo nami parsarune asa tutakas majo ulus damang sarunami namalo nami mau lihat tema namalo ni langsung onima biho partagading kami asa tutaka parugong kami asa tutakas majo patungkulihun damang suara ni dual mimanang ugong miyamang atong amak pardual pargosi paridahan na susuk parlopan na tabok nunga tutakas ditangi si pareon nami suara ni ula-ulami alay asatun sada songod dayo naik udang merdua songod dayo pola asa pa sada damang majo suara ni ulang-ulami amang namalo nami pasada damang ma asa parunggu hami jo mau lihat mana malo nami nung matuk takas ditangihon si pareon nami nunga tiurbe tutu songo matani mual ritar songo bonang digala ang giat ma marhite asa daun ni ula-ulami amang namalo nami tabba ma dihami lasiro hadoh pasu-pasu tabba ma nang hasangapon diamatta na martua di mata asa sulung di gonggoman porhis talut-talutta ada doh ugamo no hajak kajangan horas ma dihita saluhna alaniat tong namalo nami neng rumah kami pasahat tok pinggas sakti-sakti asa marade mahamu amang namalo nami maula te harugwe sakti lugar nasu nami mau lihat parbu sakti buru nami bok kamu tuh son parbu sakti buhamang namalo ni mados tiro ahita nauli sunan pasat tamu mak pasat tamu mo juar pusat tamu tu pergosimu asa ai hatau kami baru pas itu tuh waktu kita jalan bersih rasa mau lihat mak pasat tamu no amang namalo nami jadi sud nami dison marsada ni roha dohami pinok pardupunami nagabei raja toga manurung patambor Indonesia cabang Bekasi 2 sisa daroha sisa panotoro sisa daulau kami di Bagasa Tikyon amang namalo nami di Bagasa Tikyon pasaton nami matuhamu pingga sakti-sakti pingga pita-pita asa horaston di madigin horas sakti matogu asa pingga pita-pita mau dihamu amang pita-pita ni nauli pita-pita ni danenggan so ni mamang namalo nami mau lihat pasar tamu mak baru nami pasat tamu Maula tema di suhu siya bulon di para sekjon di mana yang marbona tahun turun menurun di sekjon nung may di pasat hasuhuton tu perkosimuna harbu sakti doh masa isina mamarin sihon buat si ribu buat si periton di dok na tua torok jalari rumah pinok parne yang itu mau tujuh non dia ke anak dok di borong nang dia top puna tujuh non hemat itu Bora si Pirton di Pir mapok people gol pasalongan Pir meton di bata masih nalongan hemat itu nomor dua di sono dong udah betir pasaloman yang betul berbeda di dok itu dua det basir rara horok natang ko baru waktu tano
Becak itu nama bolong. Biar matong berkahol di pepar ni merasa manurung narong di Jakarta song ninang di Bora Pasugi. Enak itu. Minak seguru guri di pasar tamu di sun. Lapatan nyosu nami. Panginoon at tukto di bata marhita-hita ulo ta sa darion. Sa mapita-pita na ulit ulo di bata. Yulay nga sudi pagdat ta. Marmina menulan di tangan ni hasuto tu jolonon. Dapat pagka napinasita ilo natutua dapat mahasangapon. Dapat hagabion nang hauraw. Enak itu. Duduk na tua-tua tusangkar bapore turong sa tuwa. Sino man na pinani hasuto tu jolonon gabi manang maliula. Enak itu. Alahya go ringgit sitiyo sa orang na tiro pa rin pamaritat na. O man duduk na parsitu na tong dinami. Walau mangulin na tarupa upolo sa nami. Asedok na tua-tua mau tutu. Takas rupa takas tola, takas marupa takas mamora. Dia balak dari monok na, dia mahatara peserta mi tujuk nami. Mau liate gabi makub na horas na malonami. Ido tutu na malonami asa takas ujo purba tu makasam matong ujo kora. Takas mahita na madu matu makasam mahita tong gabi agi na mamora. Anggo si takas na malonami. Di bagasan sadarion na malonami. Namar sadani roha dohami. Pinopar do punami nagabei si Raja Toga Manurung Ima Patambor cabang Bekasi 2 Makalason basa-basa do pasu-pasu na pinasaha nyamat tari batasa do na tuhami marhite-hite di pesta bona tahun nami di Bagasa Tikion. Jadi na patupaw pesta bona tahun mahami na malo nami pinopar do punami Persada Toga Manurung do boruna nadong di cabang Bekasi 2 ima si takasna na malo nami. Atok malah tu betul ala itu pun hidup kafe nama hidup kami yang betul betul debata. Semua mang dosa semua panutur dulu nun. Jalurnya mang besar harus satuan pergi situ seron semua lupa nilai lalu persitu datang di asal saja kamu mangido kudangunan non jalan panuturion pasatahin mah. Jadi dumi dulu hok kami mah. Pangidoan adorok sulok kami hok maju hangus hutun dengan namun lebih aset kami jauh menderita pinukan putra gudang lebih pertanyaan tu putra debata asal dia sudah semua berkali laporan nakin biar matutu bertahor biar berita gabi kok maju kamu ulah kami memang gabi bang ulah kamu mana malu nami.
Isut namin pasatan matuhamu pangidomu magudang muna aboy hamu manotor di nomor liat songon napa si kopot tua di ulaun di pesta muna malate Maulate mani hamu na malo nami nunga di patu pada manggodang na pitu asa dono lain matok songon no dua pitu di nami pawal juga nami ulibat tong ni pinami saluna taban ni di batama pasu-pasu di hami Maulate ma amang na malo mani atong mangarani mahamu amang na malo nami asa kami magalo tuan di gondang mahami amak pardual pargosi partagading namalo parsarune na toho paridahan na susut parlupan na tabo nanialap manugot tinaduho botari Hinaring majalo to ni gondang mahami amang namalo nami alay alaniat tong namalo nami asa parjolo majo alu hodamang tua mata namar tua di bata alu hodamang na Maulate mana nami nunga dia alu hodamak tua mata namar tua di bata waek pe namalo nami las alu hodamang na tua mata raja nang inatta suri pada suak songoni masalu na situan na torok alu damang na Maulate na malo nami nuai petong na malo nami laos alu damang ma usaha ni akau punami doho sudah pagi sini 2 tahun atik tungadong diakta pakatayon nami doho pangalak-kalak kalami na orang lebih bos rohanami asa masih rasa mahami saluna alu damang Maulate ma namalo nami didok hatani na tua-tua siajur mula-mula tu siajur mula toppa mula di jolma mabuk kahuta mula di jolma patas marroha dohok mula di dohok marlata asamar mula do tong nauli los mula do dohok kadengan ala dia mang namalo nami baidang marihami godang mula-mulai Maulate ma namalo nami amang namalo nami siajur mula-mula tu siajur mula toppa lunga di baidamang di hami godang mula-mula asa wae petong namalo nami baidamang mari hami godang sopa-sopa asa marsopa hami tomat namar tua di bata suak songoni tua dopat namar peraja nang inat kasuri pada baidamang godang sopa-sopa amang namalo nami opak suhi batu bata natinopa siap tanu dia lunga di baidamang di hami godak sopa-sopa asa wae pe namalo nami dapat to damang ma
tuhod ng lihat ang giat ma lihat paggabihan lihat panhorasan di hadi sa luhur na pinagpadok po namin Raja Tuga Manurong narong di cabang Bekasiron pandama ko na lihat Ope Haro
Mauliate mano-mano nami nung di bedamang dihami godang liati amang na malo nami horas tod di madingin pirtod di matugu manuruk si polip-polin totong dohami at tong si sada anak dohot si lulu sada boru dopak dohami marmeme anak los dopak dohami dohot marmeme boru aran iya bang na malo nami bedamang madihami godak sapur marmeme bedamang na Mauliate ma namalo nami amak namalo nami tinahu mual natio binay may tok tu panuhatan wai pa namalo nami may damang manihami godak sinutyo los padunggamang matuha sa hatan niyo